เป็นปีที่เทียนได้เจอกับพี่ต้าเป็นครั้งแรกนะคะประมาณพี่ต้าอายุ30 ปีค่ะแล้วก็อายุห่างกัน12 ปีเราไปคำนวณอายุอะไรกันสูงนะคะแต่ว่าสำหรับพี่เจแล้วก็สำหรับเพื่อนๆรวมถึงครอบครัวหลายคนนะคะซึ่งอยู่กับพี่ต้ามาตลอดทั้งชีวิตนะคะมันคงเป็นความทรงจำยาวนานมากตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์การหายตัวไปของพี่ต้านะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราก็จะมาร่วมรักคิดถึงและจดจำพี่ต้าไม่ให้ลืมเลือนหายไปตามกาลเวลานะคะเพื่อไม่ให้เรื่องราวของพี่ต้าและการต่อสู้ของพี่เจนถูกลืมไปนะคะเราขอยืนยันว่าพี่ต้าวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์เคยอยู่กับเราที่นี่ในประเทศไทยเคยลี้ภัยไปอยู่ที่กัมพูชาและถูกบังคับสูญหายนะคะการต่อสู้ของพี่เจนเกิดขึ้นอย่างยาวนานแล้วก็ยากลำบากมาจนทุกวันนี้อย่างที่ทุกคนอาจจะได้อ่านต่อไปในหนังสือนะคะนี่คือความเป็นจริงค่ะเป็นความจริงที่รัฐพยายามปฏิเสธพยายามไม่พูดถึงพยายามพลากไปจากเราด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดตัวหนังสือราคาของความจริงมาร่วมพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งซึ่งต้องขอบอกว่าในหนังสือเล่มนี้ไม่ได้มีแต่ข้อมูลที่เราเคยให้สัมภาษณ์มาก่อนหรือว่าเป็นข้อมูลเก่าๆมีข้อมูลใหม่ๆหลายประการที่เราไม่เคยได้กล่าวถึงแล้วก็ในลำดับถัดมาก็จะมีส่วนของเวทีเสวนาบุ๊กทอล์กที่เราจะพูดถึงในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะค่ะเพื่อบันทึกความจริงนะคะให้ความจริงอยู่กับเราทุกที่ขอต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการเข้าสู่งานเปิดตัวหนังสือที่เราเคยถูกสั่งห้ามไม่ให้เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วตรงนี้ก็อยากจะเล่าเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2567 มูลนิธิภาษาวัฒนธรรมและองค์กรร่วมกันได้เคยพยายามที่จะจัดงานรำลึกกรณีการบังคับสูญหายของผู้เสียหายหลายๆกรณีนะคะซึ่งเกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็เกิดขึ้นข้ามชาตินะคะที่เราเรียกว่าการปราบปรามข้ามชาติแต่ในวันนั้นเมื่อปีที่แล้วเราไม่ได้มีโอกาสเปิดตัวอย่างน่าเสียดายนะคะแต่วันนี้ก็ดีใจมากค่ะที่เราได้มีโอกาสเปิดตัวจริงๆสักทีแล้วก็มีหนังสือให้ทุกคนได้จับนะคะก็สามารถซื้อได้อันนี้เครื่องก็เปิดนะคะสามารถซื้อได้ที่ตรงบริเวณหน้างานตรงแถวโต๊ะลงทะเบียนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดวันนี้ขายหมดหวังว่าจะขายหมดนะคะแล้วก็จะมีระบบพรีออเดอร์อีกครั้งหนึงด้วยเช่นกันค่ะสำหรับลำดับแรกก็ต้องขอบคุณวิทยากรแล้วก็ผู้ที่จะมาบรรทัดกระถาทุกคนนะคะโดยลำดับแรกจะเป็นคุณอาณา โรเลน่านะคะสมาชิกคณะทำงานสหประชาชาติว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลจากการสูญหายโดยไม่สมัครใจและการถูกบังคับค่ะโดยประวัติคุณอาณามีประสบการณ์เป็นทนายความสิทธิมนุษยชนจากประเทศเม็กซิโกนะคะเธอก็มีส่วนร่วมในการทำงานคดีอุ้มหายการค้นหาและการสืบสวนสอบสวนแต่จนถึงการมีส่วนร่วมในการเข้าถึงส่งเสริมการเข้าถึงการเยียวยาในคดีอุ้มหายในแถบประเทศเม็กซิโกนะคะวันนี้เธอก็ได้ฝากมาเป็นวิดีโอนะคะระยะเวลาประมาณ20 นาทีซึ่งจะมีซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าถ้ายังไงจะมีฉบับที่แปลเป็นภาษาไทยอยู่ที่โต๊ะลงทะเบียนนะคะไปหยิบมาอ่านกันได้ค่ะนอกจากนี้นะคะสำหรับคนที่จะฟังแปลไทยแปลอังกฤษสามารถรับหูฟังได้ที่ด้านหน้านะคะเราจะมีร่างแปลให้ด้วยเช่นกัน For English speaker, please feel free to reach out to the headphones because we are provided with interpretation today as well. And เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวลำดับถัดไปจะขอให้เปิดวิดีโอรับชมร่วมกันเลยค่ะ Thank you very much for the opportunity for being here, especially thanks to the Post Cultural Foundation and to Mr. Juan Chaler family for inviting me to this important event. Today, we are here together to remember Mr. Juan Chaler succeed on his 5th anniversary of his unfortunate disappearance. We take the opportunity to demand to the countries the search of Mr. Juan Chaler, but also to investigate who are the perpetrators of the false disappearances and to demand to know the fate and whereabouts of Mr. Juan Chaler. This is also an opportunity to talk about some other cases that have occurred in the region of South Asia, cases of transnational transfers when we have
situations of enforced appearances. I think the working group is very concerned that these situations happen when a person is trying to find protection in some other country where he is not a national of that country, where the person has to abandon his own country to search for this protection, and then in the second country, he faces a situation and he faces the risk to be taken to the country of his nationality to be a victim of enforced appearance. We have been talking about this situation in several allegations in the region, and I want to explain a little bit first why is enforced appearances, because it's important for us to know when we are facing one of these cases. And secondly, I'm going to talk about the story that the working group has developed about enforced appearances in international transfers, because it is also important to remember what are the state's obligations in terms of enforced appearances that occur in this context. First of all, what we have to have in mind that we will be in front of an enforced appearance where we will have a deprivation of the liberty against the will of the person, the involvement of the government officials and his acquiescence in this deprivation of the liberty, and the refusal to acknowledge the deprivation of the liberty or concealment of the fate or whereabouts of the person. One thing that is very important is that there is no time limit for enforced appearances to occur. And this is important because sometimes when we think about enforced appearances, we may think like in the cases that occur a long time ago in Argentina, in Chile, or in some other countries. And nowadays we are facing a lot of challenges and a lot of new situations when we see that governments know how to hide themselves to commit enforced appearances. So the situations that we have to be looking more carefully are these situations, for example, of enforced appearances in international transfers, or situations where we see the hand of the non-state actors collaborating with the state for enforced appearances, or perhaps the cases of enforced appearances that occur for a period of time. So these examples are very important because that reminds us that enforced appearances can be presented in many different ways, and that we have to be aware that if we have the elements of enforced appearance, we are facing a case of enforced appearance. And the other important thing is to consider that there is not a time element for an enforced appearance. So in the study that the working group made about transnational transfers and enforced appearances, we found out that in many of the countries, what happened is that we see repression against activists, journalists, human rights defenders, ethnic and religious minorities. And in this context, people have to abandon the country to search for protection. So lately the working group has been documenting many cases in Southeast Asia where we see this situation. These cases occur in Cambodia, in Laos People's Democratic Republic, in Thailand, in Vietnam, and in China. So what we see is that in this region, civic space is limited, and governments frequently use very vague word criminal law provisions and counter-terrorism laws to repress political opposition, journalists and human rights defenders, and also religious rights advocates.
So this is a way to stop people of dissenting and to stop people to oppose the government that is ruling a country. And in many of these cases, the consequences can be very terrible for the human rights defenders, or for the journalists, or for the people who have any position against the government, because their lives or their freedom could be on risk. So in this situation, we see that transnational cooperation can be manifested in several forms. It could be, for example, manifested by harassment or by intimidation of family members that remain in the country of origin, and also through ongoing repression of these individuals in their receiving country. So for the families that have to stay in the country is a very hard situation, because they know that they have been threatened, and they know that they are in risk. They know that they cannot freely go in their country. But also the person who is in another country, who has to flee the country because of a risk of enforced disappearance in the second country, in the host country, also is living threats and is living a very dangerous situation, and the lack of protection that the person deserves when he, for example, is seeking for asylum. So individuals, the working group have found that individuals have been disappeared in their receiving country, with some reappearing and imprisoned in their country of origin. They have been killed also under suspicious circumstances, and many have been deported back to their countries of origin and imprisoned on their arrival. In these situations, the working group, as I said, have been documenting many cases, and in December 2020, several procedures, special procedures, and mandate holders raised the concern for the apparent pattern of cooperation among member states in the region. I am talking about Cambodia, I am talking about Laos, People's Democratic Republic, and I am talking also about Thailand and Vietnam. So what the special procedures found is that these countries have been coordinated for the purpose of enforced disappearance, extrajudicial killing, and rendition. ไม่เอาไว้ก่อน So it's for me, I have to say this like personally. I have been working a lot years ago in cases of migrants that have been disappeared in the transit in America Latina. I am from Mexico. So what I have found in the region, in Mexico, in Honduras, El Salvador, and Guatemala, is that it is very hard for the countries to get coordinated to search for the migrants that have been disappeared. If, for example, if one country wants to know if the other person is in the country, if the other person has been detained, if the person is on some migrants detention center, the information doesn't go and come as fast as you wish. And so there are many diplomatic and many bureaucracy around the searching of the person when the person has disappeared in another country. But what I found in Southeast Asia is that they are amazingly well coordinated for these cases of enforced disappearance in transnational transfer. So what this shows is that when the countries want, they can be very coordinated. But the bad thing here is that they are coordinated for committing enforced disappearances and not for trying to find a person that has been disappeared. So I think
this อันนี้เป็นอีกหนึ่งความลับนะคะว่าเดี๋ยวเราจะเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นที่เหลือเดี๋ยวติดตามจากในเพจของมูลนิธิประสานวัฒนธรรมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจริงๆวิดีโอก็มีความยาวค่อนข้างมากแล้วก็ทีมงานได้แปลเป็นภาษาไทยรวมถึงภาษาอังกฤษเป็นทรานสคริปต์เอาไว้ให้อ่านด้วยเช่นกันนะคะแต่โดยสรุปแล้วสิ่งที่คุณนานากำลังจะกล่าวก็คือว่าปัญหาที่เราเรียกว่า translational repression หรือว่าการปราบปรามข้ามชาตินะคะเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนแล้วก็ยากลำบากมากมีผลกระทบร้ายแรงต่อครอบครัวนะคะในการตามหาความจริงรวมถึงการเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยสืบทราบทวงถามความยุติธรรมนะคะโดยเฉพาะในเมื่อมันเกิดขึ้นระหว่างประเทศอย่างของกรณีที่ต้าเราก็จะทราบกันนะคะว่าเป็นเหตุที่เกิดขึ้นกับคนไทยที่อยู่ในประเทศกัมพูชาและทุกครั้งที่เราพยายามที่จะประสานงานซึ่งโดยครอบครัวกับทีมงานของมูลนิธิองค์กรภาคประชาสังคมเล็กๆมันทำไม่ได้ง่ายๆนะคะเราต้องทำผ่านสำนักงานอัยการสูงสุดทำผ่านกระทรวงการต่างประเทศกรมศูนย์อะไรต่างๆนะคะซึ่งก็เป็นกว่า10หน่วยงานนะคะที่เราได้ไปติดตามทั้งในไทยและในประเทศกัมพูชานะคะเพราะฉะนั้นค่ะก็ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เวทีเสวนาอยากจะขอกล่าวสวัสดีคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ที่แล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมงานด้วยนะคะอาจารย์อาจจะไม่ได้เลยอยากกล่าวอะไรนิดๆหน่อยๆทักทายผู้เข้าร่วมงานหน่อยได้ไหมคะ